So yii men ari, ko tawde men tanƴinii, men heɓay no gasa selon. E min d'abord ko ɓiɗɗo an wara ka stade. Alors, hannde ko men faalete, ko sifa ɓee ɗoo yimɓe fow fewtu Lagine. Ɓe fewta Lagine, ɓe wallitoo jamaa on. Ɓe wallitoo fii ndee ñaawoore fuɗɗaande nden. Ɓe wallitoo fii ɓee rewɓe doolaaɓe e kala tampinaaɗo ka stade. Ko ɗum men faaletee, ko ɗum si mi tultande mi heɓi feere tawegol e mum wo mi aray. Toujours fii yewtugol yo jamaa on wonɓe gaa ɓe yo wallito men international o. Parce que ko Alla e ɓen non ɓuri men wallitaade haa ndee ñaawoore fuɗɗike. Ndee ñaawoore ko fuɗɗii ɗoo, meɗen torii Alla yo nde yaw yeeso haa laaɓa pos, hara naa yawgol haa gokkun goo ñoƴƴitee. Ko ɗum ɗon men torii gouvernement Lagine on, ko ɗum men torii ministre justice on, wata ɓe change carrément laawol maɓɓe ngol, ka ɓe anniyii ɗon, yo ɓe jokku ɗon, parce que hannde international on fof no sutii fii mum, no faalaa yo ɗum ɗon laaɓu. Si Alla waɗii ɗum ɗon laaɓii hannde, Lagine haray ɓantii hoore. Mais si ɗum ɗon mankii, haray toujours en luttii kadi ka wonnoɗen. Hiɗen torii Alla non yo en yaltuno e ndee ɗoo niwre jooni. Kan ñaawoore nde fuɗɗii ɗon, men e faalaa nde continue. Waɗuɓe ɓen, yo laaɓu poy. Kala bonnuɗo no anndi ka rewentee ɗon. Donc ɓe rewa sariya on. Hara ɓe nanngaali waɗugol, hara ɓe waɗaali mema itta, yo ɓe waɗu sariya on. Ɓe laɓɓinanay, ɓay si ɗum ɗoo laaɓi, ko Lagine fow laaɓi. Donc haray ko ɗum ɗon woodi ko mi torotoo fii ñaawoore nden. E ɓe, o yii lamɓe ɓen gaaɗe fof no wattani yili e fii Lagine. O yii yewtuɓe ɗoo ɓe fof haali fii Lagine. Ko ɗum anndirton fii men no hitti e maɓɓe. De ce fait, haray laamu ngun ton kadi yo anndu, yo maa ɓe hittina fii nduu muraadu 28 septembre, ɓe annda jamaa on fof no sutii ɓe. Si naa ɗum haray moƴƴanaali en. Donc haray ko ɗum ɗon mi mari ko mi yewta fii mum. Wano no maakirɗon ɗoo nii, lamɓe buy hino ɗoo ɗen. Hay ministre de justice Lagine on mo tawa e délégation wonɓe ɓen ɗoo. On torike mo yo ɓe geru gereteeɗe ɗen fow, ñaawoore nden yaha no nde du'iraa non. Jooni fuɗɗike, giba fuɗɗii waɗii jooni wano lewru. En yii buy ñaawaama wano yimɓe njeetato no lanndeede. No woodi wano yimɓe tato haa nayo e nder 11 nannganooɓe ɓen ɓe noddaaka taw. Jooni, so far, ko honno yiiruɗon muraadu ndu no woni non yaarirde? Bon, no woni e yaarirde non, meɗen tanƴini e wano procureur wonɗo ɗon on, e sagata no wakkili. Meɗen torii Alla taw hara o changeataa hakkille makko nden, parce que no woni e gollirde non, koko kelɗi. Jooni non haray ko tortoɗen, toujours ɓay miɗa anndi mo bee, e si tawii a ukkike e sonja, a ɗaɓɓay laawol no sortorɗaa. Kono ko si laawol ngol no laaɓi, si ngol laaɓaa kara sortorɗaa. Donc, menen ko men mari ko men toro accusé ɓen, ko yo ɓe accu ɓe nunɗa, hara ɓe tampinaali justice Lagine on. Parce que dara, honno jaɓa, yen yaltin o dossier Lagine naɓa mo nokku ngo. Ko moƴƴi ko yo ñaawe ka men ɗon. Guinéen fof yiya no woniri non. Jamaa men on fof faama no woniri non. Alla walla en ɗum ɗoo hara wattaali hannden kadi. Hara hannden kadi ko teddungal e giggol wonata hakkunde Guinéen. Mais si ɗum ɗoo laaɓaali, haray toujours annde sonja on ko gooto, maa ɓurtay tun woni haray. Ñaawoore nde waɗii wano duuɓi 13, wano wiirɗen non aranun si fuɗɗii. Gouvernement ngo arno, ɓe laami, ɓe diri, fuɗɗaaki. Kono e ngaal ɗoo fuɗɗike. Mi faalaaka ƴettude konngol e juuɗe mooɗon. Ko anglais ɓe innata kon putting words into your mouth. Kono ɗon hooli ñaawoore nden no woni yaarde non, maa ñaawayɓe ɓen ɗon hooli justice waɗoyay, ɓay ɗen anndi Lagine piiji buy feƴƴii, e ɗen anndi ko honno feƴƴiri. Ii, miɗo faami ɗum ɗon, parce que hiɗon anndi e ko wi'ɗon kon, gouvernement feƴƴuɗo on, gouvernement civil, mo men tanƴinno ñaaway ndu muraadu. Ɓay min inni haray, ɓay haray woni ko kamɓe ari après événement ji ɗin. Ko honno ko militaire ɓen waɗi dégâts on. Donc, meɗen tanƴinno kamɓe on, si ɓe ari, ɓe waaway en fittande gonɗi. Kono tawi ɓe suusaali, ɓe waawaali. A wowlay tun ɓe nawna e goɗɗo wowlu fii mum. Donc, woniri non haa ɓee ɗoo ari, ɓee ɗoo ko militaire ɓe. Ɓe inni kamɓe waawa ñaawude. De ce fait, haray ɗen tori Alla yo taw hara koko laaɓi fof wonno e nder mum. No ɓe engagori ɗon nii ɗe, torɗen Alla ko yo jokkir non haa yalta laaɓa poy. hara na ɗayni ɗayni woni nder ton. Ɗum ɗon meɗen torii ɗum ɗon. Meɗen torii min, le président, actuel président on, ɓay o inni o ñaaway, meɗen torii mo yo o laɓɓin poy. Parce que si laaɓii ko kanko ɓurata hettude intérêt mum. Si laaɓii hannde, ko fii makko ɓuretee wowleede. Si laaɓaali, ko fii makko kadi wowletee. Donc, haray ko men torto Allah, yo Allah wallu men ta ɗum ɗo yaltay, walla Lagine fow. Na menen victime on tun hannde. Parce que ndu muraadu jooni na menen tun. Ko Lagine fow no nder ton. De ce fait, yo Allah wallu, hara ko laaɓi hetteten e mum. Min, ministre justice on no engagé, yo ɓe acco golla. Hara ɓe sonjaali, ɓe waɗa ɗuma honno frais ji ɗin ko duwa woneede ko fof e juuɗe makko heɓa non kollira. En plus kadi fii protection victime ɓe. Ɗum non tout le temps miɗo lanndi. Yo ɓe wallu men fii protection victime ɓe wona. Après protection on, walla men fii réparation ji ɗin. Parce que déjà, ɓe annonci wondema ya on fonds, on ɗon no votama, wondema compte ji bancaire no uddita ka, no ka banque centrale. Si tawi woni ɗum ɗon fuɗɗike heɓaade, yo ɓe anndi men fuɗɗike heɓaade, men annda honno men waɗirta golle ɗen, no ɓe yiira duwaaɓe dankeede ɓen. Parce que victime no nawni, buy maayi. Doolaaɓe ɓen haalotaako. Woɓɓe goo hara na, worɓe goo, proposition ji maɓɓe fof boni. Hiɓe wuuriri karahan. De ce fait, jooni non ko ɓe wallu men no ɗum ɗon laaɓira, no ɗum ɗon heɓora, victime e heɓa no yaltira e o sonja, parce que sonja no ɗuuɗi. Buy feƴƴini e mum. Wona en tun luttu e ɗum ɗo. Jooni non ɓay ɓe ni ɓe waɗa réparation, protection victime on e témoin, ɗum ɗon ta hara laatoto. Et puis hara témoignage, ɓe victime arooɓe témoigne, ɓe yaltata yeeso jama on. Haray si waɗete ko waɗete à huis clos. Ko ɗum ɗon men tori ɓe. Men faalaaka yo wonu goɗɗum goo. Parce que déjà victime no woni traumatisé complètement. Ɓe woni traumatisé. Hay si ɓe yehi ka palais de justice wonde haray ɗumanna, haa men inni woɓɓe hay si ɓe araali. Ɓay wota tampin ɓe haa feƴƴitake ɗo. Donc haray ko ɗum ɗon woodi ko men toroto kadi fahin. Ko yo gouvernement on continue wallitagol men ngol. Ɓe waɗana men ko duwa kon. Protection ji amen ni c'est important. Menen neeɓaali ɗo de, ɓe ari ɓe lanci bureau ji amen ɗin. Ɓe ƴetti ordinateur amen on e dossier ji amen goo. Miɗo falno landaade fii ɗum ɗon, ko honno feƴƴiri e ko honno on waawi hettugol goɗɗum ka, ma on wumpitike goɗɗum, ko honno fewndori? Men hettaali hay fus. Men yawno, men noddi police on e nongo ɗon dinde ka bureau ji amen. Ɓe ari, ɓe waɗi constat maɓɓe on. Mais men inno rapport on yo ɓe nattu, ɓe jonta procureur on. Mais ɗum ɗon kadi ɓe waɗaali haa jooni, parce que kamɓe kadi ɓe lanndino men, men yoɓu 500 000 si tawi ɓe waɗay cachet commissaire on. Donc ɗum ɗon on men naɓanaali ɓe ɗin mbuuɗi ɗon, parce que feere mum hari men jogaaki taw. Donc ɗum ɗon men hettaali kaw ko laaɓi. Ɗum ɗon ko duwa ɗon yoɓude? Ah, normalement wonaa ko duwa, kono non ɓay haray ko ɗum ɗon waɗa ka luwaaji ton jooni hakkunde maɓɓe ton, haray ko ɗum ɗon waɗi. Sinaa ɗum, c'est pas normal. Donc ko loi mo gouvernement on waɗi, na police ɓen tun ƴami? Non, non, gouvernement o waɗa on loi fus. Mi nanaali ɗo hari. Hari mi nanaali, mi anndaa. Non, no gasa haray no waɗa, men mi anndaa. Donc ngon senngo ɗon, menen protection amen on, meɗen lanndi ɗum. Protection amen on ka bureau ji amen, ko ɓe yehi ɓe lanci ɗum ɗon kon. Hoore fii honɗum men anndaa. On yi'ay woɓɓe no ina yandi ɓe fena on ɓe suuɗu preuve ji ɗin. Duuɓi 13 men feeta. Duuɓi 13 meɗen yanngaade fii mum, ko fii yo laaɓu. De ce fait, men tawetaake ka bonata. Ko si laaɓay. Wano onon non kadi, ko honno wayruɗon wano jooni, wano no maakirɗon ni, on piirii duuɓi buy fii ko suuɗii ko yo feɲɲito, fii yo laaɓu. Jooni non, woɓɓe no accusude on, maa no tooɲude on, wi'a on faala suuɗude preuve ji ɗin, goongaaji ɗin, fii wota yaltito. En tant que victime, wano no maakirɗon ɗoo ni, onon ko ɓiɗɗo mon waranoo. Ko honno ɗum ɗoo woniri? No muusi ha. Sonjii lan ha, kono min mi ɓaynaa hannde mi fuɗɗii, miɗo nande piiji, miɗo yiide piiji, mi san bonnantaa lan golle an ɗen. Mi jokkay haa yaltoya, si Alla jaɓii. Sanaa hara ko Alla darnimmi, mi jokkay haa yaltoya, ko haa laaɓa, ko laaɓi ko yalta. Ɗum ɗon ko yimɓe wowlata maa ɗum ɓe ɗumannoto, ɗum ça ne me dit rien. Ɓay min miɗo anndi ko woni ko non tigi tigi on. Donc tigi tigi on ko mi faalete, yo ɓe wallito men, protection ji amen ɗin e protection victime ɓe ɓen, e membre bureau ji amen ɗin, ko ɓe watta yile mum. Parce que sinaa ɗum haray kara han ɓe gollirta. Ɓay haray tout le temps haray meɗen huli tun, meɗen maapi. Vous savez, il faut quand même féliciter le gouvernement de la transition. Il faut féliciter les actions de Monsieur le Président de la transition, qui sont les actions basées sur la politique inclusive de protection des victimes. Vous savez, pour qu'on puisse parler de protection des victimes, il faut déterminer le cadre juridique légal par rapport à cette protection. La première fois dans l'histoire de notre pays, les personnes qui sont victimes de ces violences sexuelles, les personnes qui sont victimes et les témoins oculaires, y compris des personnes à risque qui évoluent sur le terrain judiciaire, n'ont jamais bénéficié d'une loi de protection. Aujourd'hui, la République de Guinée s'est dotée d'une loi de protection des victimes, des témoins et des personnes à risque. Donc le cadre légal est déterminé. Cette loi permet aujourd'hui de demander à l'État toute la protection qu'il faut pour ne pas que les victimes, les témoins qui vont être des acteurs de ce procès et d'autres procès d'ailleurs, ne puissent pas être inquiétés à raison des témoignages qu'ils formulent auprès de ces juridictions, et que cela soit pendant et avant le procès. Donc, au-delà du cadre réglementaire d'où cette loi est prise, il faut voir l'opérationnalisation des mesures de protection des victimes. Les victimes qui interviennent particulièrement autour du procès du 28 septembre bénéficient d'un code particulier pour la protection de leur identité. Mais au-delà de ça, elles bénéficient de la protection de la part des agents de sécurité. Elles sont, si vous voulez, cortégées à chaque moment où elles doivent participer au procès par un cortège d'agents de la gendarmerie et de la police. Elles sont rassurées également que, côté de tout ce processus, ce mécanisme de sécurisation, le département de la justice, à travers le garde des Sceaux, ministre des Droits de l'Homme que je suis, nous prêtons une oreille attentive par rapport à toute situation visant, si vous voulez, à saper leur moral par rapport à tout ce qui est comme possibilité pour elles de bénéficier d'une justice impartiale et équitable. Cela n'occulte pas, bien entendu, le respect de la présomption d'innocence qui bénéficient aussi, disons, les personnes qui sont présumées avoir commis ces faits. Donc, de façon globale, c'est une mesure aujourd'hui prise pour rassurer toutes les parties au procès et que notre pays ne va pas rester en marge de l'évolution sur des questions de droits de l'homme. Qu'est-ce que vous avez à dire à les Guinéens qui ont des questions à la justice guinéenne ? C'est la présence de la Guinée à cette rencontre internationale où il nous a été permis de prendre la parole est la preuve que le travail qui est en train d'être fait à l'interne par les autorités de la transition sont visibles au-delà de nos frontières. Il faut quand même leur dire que la justice guinéenne, qui n'est pas une justice qui est en dehors des réalités sociales et politiques du pays, ne ménagera aucun effort à apporter des réformes nécessaires pour que le citoyen lambda, au niveau des confins de Zérékoré, de Labé, au niveau de la Moyenne Guinée, de la Basse Guinée, bref, de la Haute Guinée, de la Guinée tout entière, puisse avoir confiance en la justice. Cette justice qui est en train de renaître de ses cendres, cette justice qui, comme je le dis souvent, qui rassure, qui sanctionne, qui protège, mais une justice aussi qui a un visage humain dans la limite de la loi. Donc c'est pour vous dire que la Guinée est désormais repositionnée sur le plan international. C'est pourquoi elle est écoutée, elle est demandée, elle est sollicitée pour pouvoir quand même expliquer devant la communauté internationale sa position sur des questions de violence sexuelle en lien avec les conflits armés. Et pour finir, qu'est-ce que vous avez aussi à dire à l'international, à la communauté internationale pour la Guinée par rapport à la procès à l'heure là qui continue pour avoir justice en Guinée? Non, vous savez, comme je l'ai rappelé, l'obligation de la communauté internationale aujourd'hui, c'est que c'est une obligation de solidarité vis-à-vis de tous les pays qui œuvrent dans le cadre de la lutte contre la violence sexuelle sous toutes ses formes. Vous savez, notre pays, la République de Guinée, n'échappe pas à une réalité. C'est que les questions de violence sexuelle qui sont multiformes, je veux parler de là, des agressions sexuelles, des harcèlements, les mariages précoces, sous diverses formes, notre pays, à l'instar des autres, n'échappe pas à ce phénomène. Mais ce qui est plus important, c'est que il faut l'appui de la communauté internationale. Quand j'appelle de l'appui, c'est la mobilisation des ressources financières nécessaires dans le cadre de la prévention. Parce que c'est bon de parler de la répression de ces violences sexuelles, mais il est encore plus important pour la communauté internationale de jouer ce qu'on appelle sur la prévention en mettant tout en œuvre les moyens qu'il faut. Aux ONG, ce n'est pas seulement du côté de l'État, aux organisations non gouvernementales pour les aider à pouvoir détecter et à pouvoir porter à la connaissance des autorités étatiques du monde entier ces phénomènes qui souvent placent les victimes dans une position de stigmatisation, dans une position de marginalisation sociale. Il faut que la peur quitte le camp. Les victimes de ces violences sexuelles doivent compter sur l'État. Elles doivent compter sur la justice. Et la justice aujourd'hui étant la boussole dans notre pays, je crois qu'elles sont rassurées puisque l'action du gouvernement, elle est concrète, elle n'est pas anodine. Il faut encore une fois de plus leur dire que nous sommes résolument engagés à plus que jamais pour que notre pays, la Guinée, soit dans le concert des nations qui œuvrent à la lutte contre la violence sexuelle, surtout en lien avec les conflits armés à travers le monde.